Are you ready for the midterm examination? Yes or no? No. No. Okay. กนกกร So there are a lot of things, right, for you to do the revisions, but uh, keep on doing it. You can do it นะครับ I will give you moral support. Okay, I think we can start the lessons for a while, or do we need to? Okay, now we have 23 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Okay, right. So once again, good afternoon, everyone. So welcome everyone to the class, Academic English for Professionals once again. As many of you have come down with COVID-19 recently. Okay, I heard this one from one of your friends, right? And we need to change the learning platform swiftly from the face-to-face classroom into the virtual one, but that's all right. Anyway, the class still goes on, right? As we have more than one choice of learning, we still have the online platform, okay, to carry on the lessons. As this week is the week before, the midterm examination, so today we are going to explore some reading techniques to help us survive in the academic context. So let me introduce อาจารย์ Yosiri Yosathon. อาจารย์ Yosiri, are you there? Yeah, I'm here. Okay. And he's today's lecturer to all of you guys. Okay. He's one of the senior lecturers in our campus from Department of General Education, Faculty of Science and Health Technology. He is really good at conducting research, and all of his work has been published in a variety of high-index journals in Scopus database. Yes. Okay. And he has a lot of experiences related to academic context, including academic reading. So without further ado, please welcome อาจารย์ Yosiri Yosathon ครับ Hello everyone. So that's a shame that I was going to okay, we're gonna have the lecture, we're gonna have the class in the physical classroom anyway, but it's horrible that we cannot do that. But yeah, I hope the class won't be too boring because every time we talk about reading, so if reading is quite boring, right? อาจารย์ Yosiri ครับ could you please don't forget to record the video for the revision, please. Thank you very much. Okay, all right. Yeah, no problem with that. So yeah, yeah, because I have already recorded, right, when I got here, so I recorded already. So yeah, because I didn't see anyone recorded, so when I got here, so I just started recording. Okay, all right. So how's everyone? Are you okay, you guys? I'm fine, and you, teacher? Oh, I'm great. I'm okay. So did you eat? Did you have food ready? It's in the afternoon, right? So it's yeah, you eat, you have something. All right, so in this class, so as you know that we're gonna talk about the academic reading, okay, and I believe you have downloaded the slides. Do you have all the material in hand? Yes. Yeah. Okay, have you looked through it? No. No, right? Yeah, I just downloaded. Okay. Along the way, if you have any questions, so just let me know. Okay. All right. You can ask the questions any whenever you have questions. Okay. You can just teacher, I want to ask this and this, and if you don't understand anything. Okay. All right. But before we go to that, I just need you to fill in something just a little bit. If you see, just take some time, just take few more minutes, to finish this one first, because I just need to to get to know you just a little bit. And
Okay, so can you just fill in something on the Google Classroom that I'm gonna post? So just take some time, take for a few minutes to do it. Do you see it? Now the page is about the academic grading อาจารย์ยศศิริ Oh, yeah, but I've just posted on the Google Classroom. อ๋อโอเคครับ Yeah, I'll just put this one up first. right Yeah. So when you finish, so when you come back, so just raise your hand, okay? So you know that everybody is ready, okay?
So while we are waiting for your friend, so we can talk just a little bit. Silence makes some people feel the silence makes people feel a little bit awkward. Do you think so? yes Yeah. Okay. All right. So did you enjoy your lunch? Can you share just a little bit what you have for your lunch? Yeah, you can talk freely. You can. Don't worry. It's okay. It's also that you don't have to worry about the language at all. So you can speak Thai for me as well. But I'll use the English as a major medium throughout the course and throughout the session anyway. But yeah, you can use any language that you feel comfortable with. Don't worry about that. กินข้าวแล้วครับอาจารย์กินข้าวมันไก่ครับอาจารย์กินข้าวยังครับ ยังเลยข้าวมันไก่ so easy เนอะ right do you like it yes I love it a lot okay that's easy to find as well right yes ครับ yeah but I have a problem with that have you ever saved the can have you ever tried to like the when you want to when you buy it in the morning and that's always like it's feel like it goes bad very easily do you think so yes yeah right do you know what happened to it I'm still wondering because it's been like this since I found that like when I was a kid it's like if you buy it in the morning so in the afternoon so it smells bad already ไม่รู้เหมือนกันครับอาจารย์แต่ว่าพอกินตอนเช้าแล้วอร่อยกินตอนเช้ามันต้องกินตอนนี้เนาะตอนซื้อใช่ไหมใช่ไหมใช่ครับต้องกินที่ร้านด้วยกลับมากินที่บ้านแล้วไม่อร่อยเออต้องให้ได้กลิ่นนี้ด้วยใช่ไหมกลิ่นข้าวมันกลิ่นไก่นะกลิ่นไก่อะไรของมันใช่ไหม so do you have like like the favorite ข้าวมันไก่ restaurant that you always go to or you have been to and then you feel like yeah this one is good this one is very good ชอบกินร้านหน้าบ้านนี่แหละครับกินมาตั้งแต่ตอนมต้นแล้วครับ okay where's your house where do you live I live in บางพลัด district ครับจรัญสนิทวงศ์ครับ okay that's not too far and I heard that there's a one one good ข้าวมันไก่ restaurant around that area as well have you ever been around the สามแยกไฟฉาย เคยไปครับ yeah that's another good one and also the around the สี่แยกบ้านแขก that's another good one as well โอ but เคครับ I will try yeah and this one I lived on เพชรเกษม Road for over 30 years huh? and I would recommend this one yeah it's next to the it's next to บางหว่า Sky Train Station so you should go for it it's called the ไผ่ทองข้าวมันไก่เนาะบางไผ่ทองข้าวมันไก่ that's really good though okay so I probably everybody almost everyone has already completed the form okay so you can lower your hands okay you can lower your hands and all right so I just talked a lot about ข้าวมันไก่ no? How about the others you think any other menus นอกจากข้าวมันไก่แล้วกินอะไรกันอีกไหม
กินกะเพราหมูครับ อ๋อกะเพราหมู so easy เนาะ right yes yeah spicy one yes I like ข้าวผัดกะเพรา spicy ผัดกะเพรา right that's good yeah and you have to eat a lot of chilies no right with a lot of chilies yes teacher yeah good all right so are you guys ready Yes. yeah okay all right so we're gonna tackle the lectures and then in this class so they're gonna be some lectures and also there's gonna be some the exercises for you to practice related to academic reading it's not I hope it won't be too boring okay and when you look at the academic boring what do you think of academic reading anything any ideas when you see the word academic writing it sounds difficult it sounds difficult okay About reading encyclopedia or a research. okay it's reading in like in technical textbooks right anything else what comes up on your mind when you see the word academic reading all right when you talk about academic reading okay academic reading refers to the reading specifically for academic and educational purpose okay so reading it's the requires an incorporation of probing and recursive strategies and the process enabling people to engage understand and develop ideas towards particular topics and academic reading it's just more than just reading for pleasure okay it's include more like the when you read it's not just not like reading novels reading news and whatever but you read like traditional books dictionary encyclopedia journal articles and any resources that you need to in order to fulfill any academic education okay so อันนี้นะครับก็คือ so I'll just to make sure that you understand it okay academic reading เมื่อเรานึกถึงใช่ไหมเมื่อกี้เพื่อนก็บอกไปว่ามันก็เกี่ยวกับดูยากดูอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วเพื่อนก็บอกว่าอ่านหนังสือที่มันเป็นแบบเป็นทางการเป็นอะไรพวกนี้ไปเนาะใช่ครับก็คือ academic reading เนาะในชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว academic reading ก็คือเกี่ยวกับการศึกษาเนาะเกี่ยวกับทางวิชาการอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งทีเนี้ยมันก็ต่างกับการอ่านหนังสือทั่วไปแล้วเนาะเพราะว่ามันจะต้องใช้การที่คิดวิเคราะห์ต่างๆใช้เทคนิคต่างๆอะไรพวกนี้เนาะที่จะต้องเข้าใจแล้วก็พัฒนาคืออ่านแล้วก็ต้องมีไอเดียออกมาด้วยเนาะแต่มันจะเป็นเรื่องที่มันจะเป็นเกี่ยวกับเฉพาะหัวข้อนั้นๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็จะรวมไปถึงการอ่านหนังสืออื่นๆด้วยก็คือง่ายๆแหละก็คือต้องมีรวมไปถึงแบบถ้าเป็นแหล่งอื่นๆด้วยแล้วพวกนี้ก็คือให้ดูคำว่า resources เนาะก็คือแบบเป็นแหล่งข้อมูลเนาะที่เอาไว้แบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งในหัวข้อมันก็เฉพาะเจาะจงลงไปนั่นเองเนาะโอเค all right so have you ever known anything about the academic reading before เคยได้ยินหรือเคยรู้อะไรมาเกี่ยวกับ academic reading มาก่อนไหม
มีไหม ไม่เคยค่ะ ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลยใช่ไหมปกติทำยังไงกันwhat do you do when you read in general let's talk just a little bit first นะมาคุยกันก่อนเนาะ okay what do you usually do when you read I can put up this word do you like reading no ครับ no no okay so can you give me some reasons like you don't like reading it make me sleepy it makes you feel sleepy okay it happens to me as well sometimes so what do you guys like to do so if you don't like reading I like so when you read reading it but yes it's not academic reading I just read another books okay so you read another book so what kind of book are you into what kinds of book do you read manga or novel okay so do you read manga okay do you have any favorites yes I have a lot that I like to read okay so can you just give some names of it maybe I know them probably I don't know you know the Ace of Diamond no that's not ring a bell what is it about is about baseball it's about baseball okay so I would say like I read a lot of manga and Japanese cartoons when I was young okay but if it's related to sports so it's kind of beyond my interest I would say I don't really like reading sports manga that much I tend to watch to read I tended to read like the cooking stuff and also the action sci-fi and other stuff detectives as well something like that teacher yeah do you mean Conan I used to read it as well Conan and also have you ever heard this one the Kindaiji yes I know Kindaichi huh I know but that I never read it yeah you should try it Kindaiji is a good detective manga though that's it's very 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 popular back then do you like Conan when you talk about Conan so you like Conan no I don't like about a detective cartoon I like a okay. fighting cartoon like Dragon Ball One Piece Naruto like that Okay so yeah we go the same way okay I like those kind of genre as well I like those kind of genre so we can use the word no we can use the word this one genre in order to tell like the kinds of media it can be for any books any kind of media movies songs books
anything, any kind of media. So you can use the word genre in order to tell people that's the kinds of media that I like. So have you ever read Berserk? Yes. Yeah. Do you like it? Yeah, I like it a lot. Yeah, right. But that's a shame that the writer died, right? Yes. Yeah. And if you read like if you say like you like One Piece, you like Dragon Ball and other stuff, so have you heard about like the Hunter x Hunter? Yes. Yeah, and also the The writer he is 6. yeah, and also the 20th Century Boy. Have you ever read it? Well, อันนี้ต้องไปลองกันแล้วเนาะแต่ครูก็จะแนะนำI'm kind of old เนาะ I'm old already so all the things that I'm talking right now so it's gonna be like oh teacher that's very old and very archaic เนาะ right but if you don't mind old cartoons but they are good anyway so yeah you can ask me and then I can just give you some list okay I can give you a list of the old cartoons but it's still like have a good story anyway okay but I'm not sure Hunter x Hunter is over already right okay anyway no at least you read something okay all right but it's as I said that reading it's different academic reading is different from pleasure reading now reading for pleasure anyway so when we talk about academic reading involves layers of because when we talk about academic reading so there's a lot of process no a lot of process going on a lot of processes going on during the academic reading so as you see the list of it academic reading involves layers of asking questions reflecting on relationships among parts of the text interpreting meaning making connections with other readings and refining your topic and purpose okay so อันนี้นะครับก็คือ academic reading เนาะมันที่อยากจะบอกก็คือมันก็ไม่ได้เป็นอ่านเฉยๆอ่านสนุกๆอะไรอย่างนี้แล้วเนาะมันก็จะมีกระบวนการของมันอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้เราตีออกมาว่า academic reading มันก็จะรวมไปถึงมันก็จะเป็นมีอะไรเข้าไปถึงรวมถึงบ้างนะก็จะมีพอเราอ่านไปแล้วก็ต้อง asking questions เนาะแล้วก็ต้องหาตั้งคำถามขึ้นมา reflecting on relationships เนาะก็ต้องแบบลอง reflect ดูซิเนาะสะท้อนผลดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ interpreting อีกเนาะต้องแปลต้องตีความนะ interpreting คือตีความนะครับ and making connections with other readings ทีนี้พอตีความเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเชื่อมโยงเข้าไปแล้วมันไม่ใช่แค่หยุดอยู่แค่สิ่งนี้แหละเพราะว่าเราอย่างที่บอกไปว่า so it involves like reading like vast number of resources right and the last one is the refining your topic and purpose ทีนี้มันก็จะช่วยทำในการที่เราจะช่วยแบบในการที่เราเชฟเนาะที่เราสรุปที่เราทำอะไรพวกนี้เข้ามานั่นเองนะครับทำให้มันจุดประสงค์หรือว่าท็อปิกของเราที่อันนี้ปุ๊บแล้วก็ช่วยทำให้เราเติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการได้นั่นเองในเกี่ยวกับตรง academic reading ซึ่งก็จะเป็นในการที่ทำ assignments หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการศึกษานั่นเองเนาะหรือเป็นวิชาการนั่นเองโอเคพูดเร็วไปไหม Am I too fastไม่ค่ะโอเคไหมเคลียร์ไหมมีสงสัยไหมเอ่ย Okay so let's move on if you have any questions along the way so please ask no whenever you feel like asking no you don't have to wait for until the end of the lecture or until the end of the session no okay you can ask whenever you have questions okay all right but yeah I just put up the cakes here no so you like cake no it's a layers no anyway okay so this one I'll just give you no I'll just give you
effective reading. I'm going to talk about effective reading. No? So this one you don't have to be specifically, no? You don't have to be specifically on academic, okay? But we're going to talk about the effective reading. Effective reading เนาะอ่านยังไงให้มันได้ดีเนาะนะครับก็คือ we're gonna have 3 thinking stages for effective reading เนาะ so when you read when you want to get when you want to become now when you want to do an effective reading what can you do เนาะ as you see on the screen there are 3 steps เนาะ before during and after นะครับก็จะคือ before คือ preview นะ during คือ connect knowledge and after คือ recall and reflect okay all right so you guys seen these words before เนาะเคยเห็นคำพวกนี้มาใช่ไหมพอจะเข้าใจเนาะครับอาจารย์แต่คำว่า connect knowledge นี่หมายถึงว่าเราต้องเชื่อมโยงกับความรู้ที่เรามีหรือว่ายังไงครับใช่ครับเดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดให้อีกทีนึงในส่วนที่เราเข้าพาร์ทตรงนี้เนาะอันนี้เป็นท็อปิกที่ครูขึ้นมาก่อนเนาะโอเคYeah, connect it's like the link, involve, combine. No? If I use the another synonyms, no? Other synonyms like connect, link, combine, involve. Okay, so I'm gonna talk about the stage 1, no? Preview, no? It's in the process of before reading. Now when you see the preview, right? When you see the word preview, so that's before, no? Before you look at something. So this stage happens, no? Before reading. So during when you read, now preview the textbooks. So what can you do? Now it's very simple. Sometimes it just takes us like just seconds to do it. Now so preview the textbook. Preview เราสามารถทำไงได้ดูบ้างนะเรา What can we do? Now we can preview the title of the text. We can look at the author, publication date, preface or forward, no? And you can look through the book as well to see like are there any study tools like table of contents, appendix, index, glossary, diagram, charts, graphs, pictures, whatever. You just flip through, no? You just flip through very quick. Now to see all these things, no? Whether they have it or not, to give you some ideas about the general compositions of the textbook. Okay? นะอันนี้ก็คือเป็นส่วนแรกเนาะก็คือเราก็ดูพวกนี้ก่อนนั่นเองเนาะว่ามันมีอะไรบ้างมีอะไรที่ช่วยทำให้เราเนาะเราจะได้เตรียมตัวเราจะได้วางแผนและ it helps you to plan your reading. Okay? All right, are you following? yes Yeah? Teacher Okay. have questions. Yeah, sure. What does the forward means? Forward คือคำกล่าวคำนำอะไรอย่างเงี้ยครับเคยเห็นไหมมันจะอยู่ประมาณ it's like the first 3 or 4 pages เป็นคำที่แบบเขาเป็นกล่าวคำนิยมคำอะไรพวกเนี้ยคำกล่าวนำคำอะไรพวกเนี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็คือคนละอันกับ preface ใช่ไหมครับมันคล้ายๆกันครับมันคล้ายๆกันนั่นแหละมันเหมือนกันนั่นแหละครับแต่คือมันจะต่างกันแค่ว่าpreface จะเขียนด้วยตัวคนเขียนเองคือ preface ตัว preface หรือ forward เนี่ยก็คือ advertisement ก็คือเหมือนว่าเป็นตัวขายนั่นเองแนะนำขึ้นมาเนาะว่า
โอเคอะไรแต่คือ preface จะเขียนด้วยตัวคนเขียนเองแต่ส่วน forward เนี่ยจะเป็นคนอื่นเขียนขึ้นมา Does it help? Yes, I get it. Okay. เคยอ่านใช่ไหมมันจะอยู่ตรงไหนถ้าพวกหนูลองดูในหนังสือที่ถ้าพูด if you look at them any novels เนาะ any Thai novels or any Thai or English novels when you look at the preface so basically sometimes it's at the back of the book เนาะ sometimes and sometimes it's in like the it's inside like on the 4th page 5th page or something like that right เนาะOkay, any other questions before we move to other slide? All right. So after you preview the textbook, so you can go for the look at a chapter. When you look at the chapter, right? When you look at the chapter, so ask these questions, like does it have any reading aids? Introduction, how does it look like? They have charts, map, graphs, supplementary readings, any references, any notes that they have in the chapter, and the layout, how you can tackle it, because sometimes it affects how you read as well, and they have any like space. These the last one here, this one, so it just gives you like the important emphasis, like how you manage your reading anyway, right? So sometimes it's quite intimidating, don't you think so? If you see the page layout like the 2 columns or 3 columns books on the page or 3 column page, something like that, อันนี้มันจะช่วยทำให้เรารู้สึกแบบอันนี้มันจะทำให้เรารู้สึกแบบบางทีมันดูน่ากลัวเนาะใช่ไหม page layout อะไรพวกนี้ใช่ไหมใช่ป่ะถ้าหนูเปิดมาเจอหนังสือที่แบบมี 2-3 คอลัมน์อย่างเงี้ยในหน้าเดียวอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง How do you feel รู้สึกว่ามันเยอะมากค่ะแล้วก็น่าจะทำความเข้าใจยากใช่ไหมเนาะตัวนี้มันก็มีผลเนาะเพราะว่าเห็นไหมว่าเวลา look at the chapter มันก็จะช่วยหนูทำให้รู้สึกยังไงได้ so when you preview this thing so it can help you to manage your mind and focus now what should go for okay thank you very much for the ideas so it's intimidating it's very scary when you look at it and you see like very tiny fonts right very tiny fonts and lots of columns but if you look at the picture if you see pictures how do you feel ถ้าเห็นพวกรูปภาพรูปตารางรูปนั่นนี่ขึ้นมาแล้วรู้สึกไงรู้สึกว่ามันน่าอ่านมากขึ้นแล้วก็ it may help me to understand by the pictures รู้สึกหายใจหายคอได้มากกว่าหน่อยเนาะใช่ไหมรู้สึกแบบมีอะไรให้แบบพักผ่อนสายตาบ้างอะไรแบบนี้เนาะใช่ไหม good okay thank you very much for that okay so now don't forget these questions here that can help you to adjust your mind and also before you read a chapter so now there are 4 words here so ก่อนที่จะอ่านนั่นเอง before you read a chapter so what can you do the first thing that predict what it will be about try ก่อนค่อยๆทำไปก็คือ predict ก็คือ guess นั่นแหละsynonym ของมันก็คือ guess ก็คือเดาก่อนคาดการณ์นั่นเองassumption อะไรพวกนี้predict then you get an overview of the material พอเรา predict เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็กลับไปที่เรา preview ตัวส่วนพวกนี้แหละว่าแบบเรา preview มาแล้วมันช่วยตอบโจทย์ของเราไหมที่เรา predict ไป
จากนั้น establish purpose establish ก็คือ form เนาะ form ก็คือแบบจัดตั้งมันขึ้นมาอะไรอย่างนี้เลยก็คือเอา purpose ขึ้นมา objective นะ purpose ก็คือ objective นั่นเองเนาะจากนั้น activate your schema schema ตัวนี้คือ prior knowledge เนาะ prior knowledge ก็คือ your previous knowledge นั่นเอง what you have เนาะ because I told as you see that no because we have to when we talk about academic reading no so that's like this one so you have to think back no what you have because we have to making connections นั่นเองนะครับ connect นั่นแหละเนาะ it's important okay so you may think like oh okay there's a lot of steps no but these things no can be done automatically นะครับ and it takes a few seconds to do that if you it may take some time not for you to get used to it okay take it slow okay do step by step no and then when you become familiar with that so you're gonna be fine okay all right then if you have any questions just let me know okay all right so next no then also again no so you preview the chapter thoroughly เลยเนาะ so this one just very quick no look at the chapter just look at no the word look at and then this one I use the word chapter thoroughly ทีนี้เราก็ดูแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆดูลงไปเป็น section แล้วนะ we go through the chapters thoroughly ก็คือแบบอย่างทะลุนะอย่างทะลุเข้าไปเลย thorough เนาะดูอะไรบ้างนะ chapter title paragraph ต่างๆนะ sentences about face just and any questions อะไรพวกนี้นะ because when we talk about academic texts นะ sometimes when you look at the textbook I would say they were textbook not just only books when they look at textbook sometimes in the textbooks they have like the food for thoughts they have like the after chapter questions something like that for quiz no they have like the questions that can be used to illuminate your ideas after finishing the readings เนาะเคยอ่านพวก academic text ใช่ไหมเคยอ่านใช่ปะเคยอ่านไหมหนังสือ textbook ฝรั่งอะไรพวกนี้ครับใช้หนังสือภาษาอังกฤษกันเนาะว่ามาครับตอบคำถามไม่ใช่ครับว่าเคยเคยใช่ไหมแล้วก็พอมันจบ chapter เนาะใช่ไหมจบ chapter มันก็จะมีแบบเป็น quiz เล็กๆหรือเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราแบบ activate ความคิดเราหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ปะเคยเห็นใช่ไหมใช่ครับเนาะ and I can also show you as well เนาะ like the some from the textbook that I have and they have just like the this one no as well just like this I can show you just a little bit of this one เนาะมีใครอันนี้เดี๋ยวคุณตัวเอาตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะนิดนึงแล้วกันนะครับลองดูตรงนี้เนาะอันนี้เป็นอะไรเนาะอันนี้นี่ก็คือ textbook นะครับ this is a textbook it's about it's the multivariate data analysis เนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองก็เป็น textbook ที่เขามีกันก็จะมี layout มีนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้เข้ามาเนาะแต่นะเห็นไหมตรงนี้ที่กูจะบอกก็คือมันก็จะมีตรงนี้ไงเป็นพวกอย่างเงี้ยมีคำถามมีอะไรแบบนี้ขึ้นมานั่นเองเนาะซึ่งมันก็จะช่วยให้แบบบางทีมันช่วยทำให้เราคิดต่อได้แบบอ่านมาแล้วปุ๊บมีนู่นนั่นนี่มีอะไรมีหรือว่าให้เขามี activity เล็กน้อยอะไรแบบนี้ใน textbook ที่ทำให้เราสามารถช่วยที่ทำให้เรา activate ตรงนี้ได้โอเคหนังสือดูเป็นทางการมากเลยเนาะใช่ไหมโอเคall right so next เนาะ turn on your memory by asking เนาะจากนั้น turn on เนาะ start your memory by asking เนาะอะไรบ้างล่ะ so you may start with what the topic of the chapter what I already know ตัวนี้นะมันเป็น preview ใช่ไหมมันเป็น before เนาะ so you just ask yourself เนาะ so as you see that so it involves เนาะ so asking questions right so when you academic reading เนาะwhen you read
it doesn't have to be effective reading. No? I would say like this, active reading. So you have to ask questions all the time. No? Like I have already done the purpose of reading, material organized, how long this question. No? This one just the suggested list. No? It's a suggested list of the questions that you can ask yourself in order to turn on your memory, and get you prepared after previewing the book in order to tackle it. Okay. All right. Like what's my purpose? How the material organized? How long? What part that seem important? It can be useful to my work. Do I need to read everything? Something like that. Okay. ตัวนี้มันก็ช่วยที่ทำให้เราไอ้นี่ได้เนาะทำให้เราเตรียมตัวนั่นเองนะครับเนาะโอเค Are you good so far โอเคไหมเอ่ย โอเคครับ เนาะอันนี้สอนไว้แล้วกันเป็นอะไรสนุกเนาะโอเคขอบคุณมากครับเนาะ turn on รู้จักคำนี้ไหม turn on เคยได้เห็นคำนี้เนาะเราเห็นที่ไหนบ้าง context นี้ turn on when you look at the word turn on where do you hear or see this wordส่วนใหญ่เห็นตรงไหนอะไรยังไงตามผนังสวิตช์ไฟไหมคะอาจารย์ผนังสวิตช์ไฟเนาะอะไรแบบนี้มีที่อื่นอีกไหม anywhere else ทีวีครับทีวีเนาะเป็นพวกส่วนใหญ่ so you see like when it comes to like machine or electronics right ใช่ป่ะเป็นพวกเครื่องยนต์เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนาะใช่ไหมOkay, but be careful, no? If you use this word, no, this phrasal verb with humans, no, it's gonna give you bad meaning, no? ระวังนะครับถ้าใช้ผิดบริบทผิดตรงนี้ขึ้นมามันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ turn on ตัวนี้รู้ไหมแปลว่าอะไรถ้าใช้กับมนุษย์ if you use with humansไม่รู้ค่ะอันนี้ระวังไว้นะครับ turn on ก็คือ you start me feel sexual arousing เนาะ sexually aroused เนาะแต่เคยได้ยินไหมเคยได้ยินในเพลงไหม you turn me on อ่ะเคยได้ยินไหมเคยครับรู้ไหมความหมายมันจะสื่อไปทาง sexually arousing เนาะ you turn me on ก็คือ you make me feel I would say you make me feel hot you make me feel horny Teacher oh okay yeah I just want to ask what you say yeah right I'm trying to use like the euphemism to try to explain it first but I can say it directly yeah you know the word horny right yes I know yeah ครับ you can use it now because they use it sometimes as well like the this guy turned me on this guy turns me on so you know like they're not talking about this one so there's a they just open the switch light up the fire in your body something like inside internally okayโอเคไหมเดี๋ยวเนี่ยอันนี้ก็คือแบบคำศัพท์มันก็ช่วยทำให้ได้นะแต่บางคำมันก็ระวังไว้นิดนึงเวลาเราอ่านไปเราก็จะเจอคำศัพท์อะไรพวกนี้แหละเนาะ so it's important okay as well see that when you read knowing the context it helps you understand the text more comprehensible it can make the text more comprehensible when it comes to like when you know the context as well like so that's the good thing of the preview as well right เนาะเห็นไหมว่ามันก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับพอเรามี preview เข้ามาเราเห็นประโยชน์ไหมเนาะใช่ไหมครับว่ามันก็ทำให้เราเข้าใจได้เนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเมื่อเราจะได้เตรียมตัวได้แล้วโอเคเราจะได้เข้าใจตรงนี้สิ่งที่มันจะใช้ได้กับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองโอเค so that's the end of the first stage เนาะ
ทีนี้เราก็จบ stage 1 ตัวนี้ปุ๊บเนาะทีนี้ do you have any questions any comments any concern go so far that we go through this one the first stage and then we can move on to the other stage ทีนี้เป็นไงบ้างครับมันหนักไปไหมเยอะไปไหมดูล้นไปไหมพอได้อยู่ไหมตอนนี้ยังได้อยู่ครับอาจารย์ยังพอได้อยู่เนาะ so do you need a break จะเบรกสักหน่อยไหมเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ปรับสมองอะไรอย่างนี้หน่อยไหม or we can move to the other stage okay let me go through the second stage first now so that's not going to be too long and then we can just later we can take a break just a little bit now so the second stage now as you asked me now connecting knowledge this happens during reading นะทีนี้เรา connecting knowledge เรา connect ยังไงอะไรยังไงนะ you may wonder like how we can connect that now the first thing นะ actively read นะ you actively read เนาะอ่านแบบ active เลยนั่นเองเนาะอ่านแบบกระตือรือร้นเลยนั่นเองเนาะทำอะไรบ้างล่ะเรามี5คำตัวนี้ที่ช่วยหนูได้เนาะคือ seek picture relate monitor and correct เนาะทำยังไงกันล่ะ seek เนาะ because you have as you remember we have questions right we ask question along the way เนาะ then answer to your questions เนาะเราก็ตอบคำถามเลยตรงนี้เรา picture เรา visualize เนาะ create picture in your mind visualize helps you a lot นะ as your friend said like it give me some calmness or relaxation นั่นเอง and then you relate เนาะ relate so you connect the ideas with what you've already known เนาะเพราะว่าอันนี้เราก็จะสามารถ activate ได้แล้วว่าเรารู้อะไรบ้างอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ and then you monitor now you monitor you become aware of what you are reading and why นะตัวนี้ monitor it's just like you become conscious คือมีสติเนาะ monitor you become aware of what you are reading and why เนาะก็จะรู้ว่าไม่ใช่อ่านไปเฉยๆไม่รู้ว่าอะไรไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรแบบนี้เนาะ and then correct now return to concentrating and understanding ทีนี้ก็จะได้รู้แล้วเราก็จะได้กลับไปได้ตรงนี้แล้วเพราะมันเป็น active reading นั่นเองนะ actively read เราอ่านแล้วมันจะได้ตัวนี้ปุ๊บเราต้อง reflect ต่างๆเราต้องคิดต่างๆแล้วเป็นกระบวนการเข้าไปในตรงนี้นี่เองนะครับ and then next เนาะ when you actively read you don't just only read and then that's it เนาะ even though you connect you visualize you become aware of everything เนาะbut you need to organize the information as well because you think about like you answer your questions already you know the purpose เนาะ return concentrating and understanding so you have your purpose เนาะ because you set your purpose already right เนาะ purpose of reading that you have set during the preview and then so what can you do you organize the information เนาะ by doing what you can do with these things now you annotate คือ mark the textbook highlights make margins whatever เนาะ be selective you can do whatever you feel like it and then sometimes you can use the post-it notes เนาะ short notes you make concept cards as well note cards เนาะcreate maps charts and then you take notes you can do whatever you feel like it so you organize of information you can do with with any devices I can say now right now you can read through the iPad or Kindles or any e-readers anyway no so you can use that you can some people they don't use paper anymore so you can use with the other devices on if you use these things so you can use on the paper scraps the any papers you reuse paper or whatever now you do this thing or you can do in your book as well right and nowadays it's very easy because you read on iPad right you have the pen the Apple pen that you can write on your files now it help you with that or you can use with note apps now in the other notes that you can use as well or maybe you are doing this as well right you are currently doing this as well right now you write on the slides on the materials that teacher gives you something like that no in order to help you organize the information okay all right so this one connect knowledge because it helps you to connect everything right because you connect you not just connect the previous knowledge you can just connect the new knowledge as well the ideas all the question answers all those things now that happen
in the stage 1 and in the current stage that you are on. Okay? Or you are in. ทุกคนโอเคไหมฮัลโหล Okay, I'm okay. Okay alright thank you very much เนาะงั้นก็เดี๋ยวเราจะเบรกไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ and then we can return and then we can carry on with other contents โอเค โอเคครับ เนาะเบรกสักพักหนึ่งเนาะโอเค yeah during this time so if you have any questions just let me know okay I'm around okay
Are you back? Yes. Yes, I'm not going there. Huh? Okay. Good. How are you so far? Are you guys okay? Okay, so let's get back to our contents, no? So I hope I can go through all the content first, and then that's gonna be the practice, like that, like for the another section, no? Okay, so let's see how we can go through these things. Okay, and next, no? So far that you know that we go through the preview, right? The before reading stage, and then we go to the reading stage. This one is very short, no? Because it's just like the to collect some ideas, collect information, no? To activate, to make you feel, because it's during reading, no? So you have to collect knowledge, no? The connect knowledge. You can say like we collect knowledge as well. No? We can link as well, and then we collect all the new knowledge as well. And then now we go to the recall and reflect, no? ทีนี้ recall นะ think back นะ think and reflect นะ comment นะ give some ideas นะ so this one is after นะ because you do the first thing you do before and then you do the reading นะ and then you reflect นะ so this one after reading what can you do นะ the first one recall นะ you think back now you stop you got everything you stop and then you review, recall, reflect, and relate. Not 4R. Not 4R's นั่นเองเนาะ so you review, you recap what you learned, or what you have learned. นั่นเอง so you review, you think of the thing, and then you recall. You recall by, if you know whatever, so you use your notes. So you use your notes, and then you reflect and relate. Then you comment and you link them together by asking questions like, does the information show causes and effects, ideas, how to apply the news idea? So you link them already, because these questions help you to think like, okay, how can I use these two things here in order to make your reading more useful นั่นเองนะครับ okay, and then now you reflect, so you reflect what you can do. Now you reflect by you review your notes, you review the slides, you take the study skill assessment, write a journal entry, or make a concept card, whatever. แล้วตัวนี้ you reflect, so it means like you action, not just only think that, because when you see that, when you recall it mostly it's about brain, it's about ideas, it's about your mind that you think something, and then when you reflect, so you use your physical movements to do something related to your psychological condition, psychological matters นั่นเองเนาะทีนี้เราก็ reflect แล้วเราก็ใช้พวกนี้เข้ามาแล้วเราก็เริ่มทำอะไรพวกนี้แล้วนั่นเองนะครับเนาะทีนี้แหละนะครับทีนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นช่วง3 stage ตัวนี้แหละ 3 stages นะ very simple very short เนาะ so takes time นะ do it นะครับ and then you become familiar with that เนาะ and then we're going to talk about the reading process เนาะ when you reading process เนาะอันนี้ก็จะย้อนกลับเข้ามานิดนึงเนาะก็คือ when you reading process, so you have establish a purpose, understand academic vocabulary, pre-reading เนาะinteracting with the text and extending beyond the text นั่นเองอันนี้มันก็จะ recap ตรงส่วนที่เป็นตัวนั้นมานะครับว่าก็เป็นแล้ว reading process มันจะมีอะไรบ้างนั่นเองเนาะก็จะเป็น process ประมาณนี้ซึ่งเราจะช่วย recap ได้ว่าโอเคหรือจะต้องอะไรบ้างอันนี้ก็คือ preview นั่นแหละเนาะ interacting with the text ตัวนี้ก็คืออะไรตัวนี้ pre-reading ตัวนี้อยู่ในส่วนไหน preview ครับ before and interacting with the text during ครับ during and extending beyond the text here ตัวนี้ก็จะเป็น after right ใช่ไหม yes but this one remember นะ understanding academic vocabulary so this one happens along the way เนาะตัวนี้จะต้อง along the way เพราะว่าอยู่ก็ต้องรู้ในส่วนที่เราก็ต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเนาะunderstanding academic vocabulary, because as you know, right, we know that
when it comes to vocabulary inventory เนาะ so you might understand that like the in your situation right now so you should know at least like 3,000 words already เนาะมันก็จะมีบอกนะว่า vocabulary inventory เนาะคลังคำศัพท์ของเรามันต้องใหญ่แค่ไหนเนาะในส่วนนี้หนูก็ต้องรู้คำศัพท์มากกว่า 3,000 คำขึ้นไปแล้วเนาะ How many words do you know no? So I would say like when it comes to vocabulary when we talk about academic vocabulary so it's slightly different เนาะ academic vocabulary ก็คือคำที่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นคำที่เขาเรียกว่า they use like the formal language เนาะเป็นภาษาที่เป็นภาษาสุภาพเป็นภาษาที่เป็นทางการนั่นเองเนาะมันก็จะเกี่ยวกับพวกนี้แหละอย่างเช่นใช่ไหมกูอาจจะใช้คำว่า link กูอาจจะใช้คำว่าในส่วนนี้ปุ๊บกูก็ใช้คำว่า connect แทนอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อาจจะเป็น guess อย่างเงี้ยเดาใช่ไหมครับเนาะกูอาจจะใช้คำอื่นอย่างเช่นใช้คำว่า anticipate อะไรพวกนี้เข้ามาเนาะซึ่งมันเป็นลักษณะแบบนี้เคยได้ยินไหม anticipate predict เห็นไปแล้วเนาะใช่ไหมอะไรพวกนี้ครับก็คือก็จะใช้ในการที่เราใช้คำที่มันเป็น academic มากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเพราะว่าเราพูดเกี่ยวกับ academic reading เนาะโอเค so next I'm gonna talk to you I'm gonna give you like the just one strategy just a strategies that to help you tackle with your reading and then there gonna be some more in the next session นั่นเองเนาะafter เดี๋ยวมันจะมีเซสชั่นต่อไปเนาะซึ่งคุณก็จะลิงก์ไปตรงนี้ได้ก็คือแบบเขาจะมีอาจารย์เขาก็จะมีอะไรมาให้เราเพิ่มรายละเอียดแต่นี่คุณจะให้ตัวนี้ไปก่อนนะครับคือ PQ3R reading strategies เนาะเคยได้ยินอันนี้ไหม PQ3R or some people they say like SQ3R reading strategies เคยได้ยินไหมครับไม่เคยค่ะเนาะ and we're gonna know เนาะมันก็เป็น acronyms เนาะใช่ไหม acronym ก็คือเป็นตัวย่อนั่นเองเนาะเป็นตัวย่อมาจากไหนก็คือเป็น a first initial of each word นั่นเองเนาะ of the words in the strategies เนาะ so you can just look at just a little bit เนาะมันจะมีอะไรเห็นไหมพอเห็น PQ3R มันก็คือเห็นไหมที่กูเมื่อกี้บอกก็คือมันก็คืออะไรถ้ากูบอกไปมันก็คือเป็นตัวอักษรตัวแรกใช่ไหมของคำทั้งหมดนั่นเองเนาะหนูก็สามารถเดาได้ว่ามันมีอะไรบ้าง PQ แล้วก็ 3R นั่นเองนะครับทีนี้มันก็จะเป็นเทคนิคนึงเนาะที่จะช่วยเราได้นั่นเองนะครับ so let's have a look เนาะ so a reading study system นะ PQ3R นะครับ so it composed of preview question read recite and review นั่นเองคำก็จะมาพวกนี้เลยเนาะที่มันจะช่วยทำได้นั่นเองนะครับเราจะทำยังไงบ้างก็คือ in each word นะ so there gonna be some kind of steps or some kind of the processes that can help you เนาะto understand like okay what should I do now what I should do during these stages is kind of like when you use this thing it's kind of like you are in some stages in 5 stages นั่นเองเนาะมันก็เหมือนเมื่อกี้แหละที่เราก็จะอยู่ในลักษณะที่เราก็อยู่ใน5ขั้นตอนนั่นเองนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ the first thing that you preview เหมือนกันเลย preview ปุ๊บนะ you skip นะ at the end you scan you notice everything this one is just like a preview นะ general preview นะ so this one I'll give you some more this one เนาะ so in general as you know already in the preview in the previous stage now so in the previous stages that I talked about so you can just like notice everything in the textbook and then this one general preview time guideline about 10 minutes per 30-page chapter now I just give you some guideline some may be quick some may be faster some may be take longer it's fine no but it's about 10 minutes 30-page chapter อันนี้เร็วไหมเนาะ10 นาที 30 หน้าเนาะในการที่พรีวิวทั้งหมดนั่นเองนะครับโอเครู้สึกเป็นยังไง10 นาที 30 หน้าช้าไปไหมหรือเร็วไป Is it too fast or is it too slow in your opinion too fast
too fast, right? So you need some more time, right? You need some more time to do that. So, but it takes time now to practice, no? And then you can get used to it, no? Now you can feel familiar with that, no? โอเคอันนี้นะก็จะเป็นส่วนนี้ที่เป็น preview นั่นเองนะครับ and then what next เนาะ remember question right before reading create question based on the preview information and your goals นั่นเองเนาะ because preview so you can go back เนาะ go back this one just a little bit because you have to establish your purpose as well right so you have to create and you do after the question because you asking questions may take some sophisticated creativity sophisticated conditions in order to like that so do one section at a time นะค่อยๆทำไปนะ and then go beyond just the fact นะ deeper level of critical thinking and try to understand what the author wants to convey นะทีนี้เราค่อยๆทำไปเพราะว่าเราทำ one section at a time right and then you just not to retrieve everything from the fact or what you see in the textbook so we need some more thing we need you to critically think about it and then try to understand every single thing try to understand like the purpose of the authors not of the authors to convey in the textbook as well it's not just only like okay that's in the textbook that's fine the fact it's just like the 1 + 1 = 2 something like that that's the fact but you have to think beyond like the why they put this up now why the author puts this up okay นะครับในส่วนที่2ก็คือเราก็เป็น question เนาะในส่วนที่เราต้อง create ขึ้นมาเนาะเราคิดยังไงอะไรยังไงแต่เราต้องอันนี้มันเป็นอะไรที่มันจะต้องแบบมัน sophisticated มันแบบขั้นที่มันจะต้องใช้ critical thinking ทำให้เกิด critical thinking นู่นนั่นนี่ขึ้นมาแล้วเนาะก็คือ do one section at a time เนาะ and then you just go beyond the fact as well เนาะโอเคไม่ใช่แค่ถามแค่ว่าสูตรตรงนี้เป็นอย่างนี้นะอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นอันนี้อะไรอย่างนี้เราคำถามอื่นๆอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเค and then what next นะครับ you read actively นะเหมือนอันนั้นเลยเนาะ read actively มันก็จะมีอะไรบ้างมี retrain your mind to concentrate read one section at a time read question in mind เนาะ and then look for answers and then notice you need additional questions and answers เนาะอันนี้ก็จะมาเยอะขึ้นแบบตัวนี้เมื่อกี้แล้ว read actively ตัวนี้มันจะเป็นยังไงแล้ว the first thing เลยใช่ไหม retrain to concentrate first because as you say as your friend said right เมื่อเราที่พูดนะ reading makes me feel sleepy rightใช่ไหม because you read and then you sit in silence right you sit in silence so it makes you feel sleepy right so you need to retrain concentrate เนาะ and stay engaged เนาะ okay and then you read as you said เนาะ as I say that one section at a time but you have to have your question in mind เนาะ you have to have your question as well questions that you have formulated เนาะ and then look for answers because you have questions then you need to answer right you need answers to your questions and then when you have questions you answer everything already so you think back like okay do I need some more am I hungry for more or not okay something like that เนาะโอเคไหมอันนี้ทันไหมครับทันครับอาจารย์เนาะโอเคนะครับ and then what next เนาะ what next so you recite เนาะ recite so you think back you stop and recall เนาะ so as I said that you go section by section right you go section by section then you stop recall the questions and then this one you think that เนาะ you see if you can answer the questions from the memory เนาะ if you're not เนาะ if you're not so don't go เนาะ don't go so you train just a little bit เนาะ so if you can first เนาะ if you can don't just go to the next section เนาะ then you try to rephrase เนาะ rephrase หรือมันก็จะดิ่งลงมาที่เป็น try to write a summary นั่นเองนะ rephrase เป็นบท and also you can take very brief notes เนาะ and you can also do this one as well this one helps as well เนาะ when you know something when you read something so I would say นะ sometimes you can think about like you don't have to read you don't have to write you don't have to do anything so you may talk to your partners you talk to someone about what you have read เนาะ so it helps a lot เนาะ it's just like when you talk to someone so it just kind of like you summarize things already
นั่นเอง so that's another strategy if you like talking เนาะอันนี้ใช่ไหมครับเป็น recite แล้วเนาะอันนี้ก็คือย้อนคืออ้างกลับไปแล้วเนาะว่ามันเป็นอะไรบ้างอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือแบบตัวนี้ก็คือปุ๊บมือมาก็ต้องหยุดแล้วดูซินึกอะไรออกบ้างอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ลองใช้ดูเนาะลองใช้จาก memory เราเนี่ยแหละจำอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้แล้วก็ตอบคำถามของเราเนาะแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องสรุปให้ได้เนาะโดยที่อย่าพึ่งข้ามไปเซกชันอื่นถ้าเรายังสรุปไม่ได้ว่าโอเคเราได้อะไรบ้างนู่นนั่นนี่มีอะไรบ้างนั่นเองเนาะโอเคซึ่งเราทำได้เราจะสรุปได้ในการเขียนก็ได้เนาะหรือเราจะใช้ในการที่เราพูดกับคนอื่นก็ได้มันช่วยได้เยอะเหมือนกันเนาะนะครับโอเค and then we go to the last thing เนาะ the last thing ใช่ไหมทีนี้เรามีอะไรบ้างแล้วใช่ไหม one คือ preview right PQ ใช่ไหม PQ question and 3 R's ใช่ไหม 3 R the first one is read recite and the last R is review ทีนี้ review แล้วตัวนี้มันจะเหมือน monitor เนาะตัวนี้มันจะเป็นการ monitor แล้วใช่ไหมนะครับตัวนี้ review นะครับ what you can do เนาะ reread the relevant parts revisit your notes and questions see if you can recall everything and if not go back and pay extra attention to the parts that you find difficult and refresh your memory นั่นเองเนาะทีนี้ส่วนสุดท้ายแล้วใช่ไหม review เราก็กลับมาดูและ monitor อีกส่วนหนึ่งนั่นเองว่าเป็นยังไงเนาะเราก็ต้องอ่านใช่ไหมกลับไปอ่านในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกันแล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็เราดูซิว่าโน้ตเรามีอะไรบ้าง questions เรามีอะไรบ้างเนาะจากนั้นเราก็ recall และดูว่ามันไปได้ไหมอะไรไม่ได้ไหมอย่างนี้นะครับทีนี้เขาจะรู้แล้วว่า what you find difficult นะ what part you find difficult and then you just go back and pay extra attention and then you refresh your memory นั่นเองเนาะมันก็จะช่วยทำให้เราได้ว่าจัดสมองได้จัดระเบียบได้ว่าเราเป็นยังไงอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะโอเคนะครับ so this is the last R เนาะ the last R so now you preview you question you read you recite and review เนาะ so let's ask you a question just a little bit what can you do during these stages can anyone help me to talk about it during these 3 stages these 5 stages or these 5 words here in each word what can you do just recap just talk to me เนาะอันนี้ใครจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับ PQ 3R ตรงนี้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในส่วนที่เป็น3ส่วนนี้นั่นเองในส่วนที่เป็น5คำตัวนี้เราต้องทำอะไรบ้างมันจะเป็นการบ่งบอกให้เราจำอะไรได้บ้างครับหมายถึงให้อธิบายใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ลองดูซิจำตรงไหนได้บ้างอะไรได้บ้างไม่ต้องหมดก็ได้นะคือแบบช่วยกันเนาะช่วยกันจะได้แบบช่วยกันได้อะไรแบบนี้ครับในพรีวิวก็เหมือนให้เราโอเวอร์วิวหนังสือก่อนเกี่ยวกับไม่ว่าจะชื่อเรื่องหรือว่าผู้แต่งหรือว่าและเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือนั้นๆ right it's not just only the book no it can be like each chapter right because strategy sometimes you can use for the each chapter as well as some อันนี้ขึ้นอยู่กับหนูเนาะ when you talk about textbook so you just say like the entire textbook right you don't have much time on that but if you know that what you can focus so you can go like preview only the chapter อันนี้เข้าใจคุณเนาะใช่ไหมเราสามารถ apply ได้ in the micro or macro เนาะก็คือเราสามารถ apply ได้ว่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดใหญ่หรือเป็นจุดเล็กก็ได้นั่นเองเข้าใจคุณเนาะใช่ไหมเนาะเข้าใจครับโอเคครับ okay thank you very much anything else so let's keep it comingเราจะเคยได้ยินสกิลคำว่า scan เนาะใช่ไหมเนาะ preview ก็คือ scan นั่นแหละskim เนาะ skim แต่เดี๋ยวจะลงดีเทลมากขึ้นเนาะในเซสชั่นถัดไปนั่นเองเนาะเดี๋ยวเขาจะมี strategies อะไรที่จะมี strategies เยอะแยะเลยที่ทำให้หนูใช้ในการอ่าน reading ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนี่กูให้ไปก่อนนะ preview ก็พูดง่ายๆก็คือคำว่า skim นั่นแหละ okay you can write down the word like skim เนาะ this skim just help you a lot okay how about question read recite and review
ทีเชอร์ครับคือไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ question ทีเชอร์ช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเราจะตั้งคำถามประมาณไหนนะครับ Okay so before we create question based on the preview right ก็อาจจะเป็นแบบว่าwhat is it about เนาะ and what can I find in this เนาะ and how about this question how about this chapter will answer will get me or if you want to for example like the if you have to complete the assignment regarding the cultures in the South Africa something like that เนาะ so when you read a textbook so you may think like okay this textbook's gonna talk about South Africa they're gonna talk about which nationalities no they're gonna talk about like cultures they're gonna talk about this one or not something like that no that's just like the because if you preview no if you preview the textbook or if you preview everything so it can help you give you some general ideas and then you can link them questions is just like like a transition like a transitional material, some transitional tools that to help you to link your what you know and link you what you will know in order to help you complete something อันนี้กูตอบโจทย์แล้วไหมในส่วนที่เป็น question ตัวนี้เนาะ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคเนาะตัวนี้ในส่วนที่เป็น question มันก็จะช่วยทำให้เราได้นั่นเองแต่ก็อย่างที่บอกเห็นไหมว่า if you know already specifically นะ because you preview already so you know what you can go to right but if you look at all the preview in the textbook already and then you see like if you go through the all the table of contents right and then you see like this one can help me this chapter can help me so you just go section by section but you can list out as well you don't have to go through all the textbooks okay so you can go like just only one section in the chapter is okay too เนาะคืออันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้หนู narrow down ได้นั่นเอง be more specific you specify ได้ where you can go to it can be like you go to the one section in the chapter or you can go just one chapter in the textbook it can go macro or go micro เนาะ because the preview information and your goals can shape what you can do and then you come up with the questions okay and beyond just the fact no beyond just the fact it's just like the okay you can just think like right if it's about culture so it may just like it may reflect me or not something like that no it's you can link that when you answer your questions right when you answer this one when you come to read actively when you read everything so the question can help you like to think beyond what they have เนาะคือคำถามมันอาจจะช่วย reflect ตัวหนูเองด้วยก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้มันช่วย beyond ตัว critical thinking มากขึ้นนั่นเองตรงนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น question นั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้มันก็เลยจะเป็นบอกว่าไงที่มัน beyond the fact questions นั่นเองครูพูดเยอะไปไหมที่ส่วนที่เป็น question ครูกลัวเราไม่เข้าใจเนาะโอเคแล้วครับขอบคุณครับอาจารย์เนาะโอเค and then what else เนาะ preview เนาะ read recite review anyone ยังอยู่กันไหมทุกคนอยู่ค่ะถูกครั โอบ เคจำได้ไหมI will talk about read yeah sure okay while reading I need to concentrate about the detail and I should to create a question and answer my question okay sure right because when we come to read right so you have to be active you have to be focused right and then the question it's just the question it goes to the read section as well because the question that you need right as I told you that the question so you need like additional right this one that's you told right that's you mentioned about that so there's like additional questions so it's just like if you need some more right so you ask more questions right and then you answer all the questions in this section okay great thank you very much
How about recite and review รีไซต์ก็เหมือนเป็นการสรุปอะค่ะถ้าเรายังสรุปไม่ได้ก็อย่าเพิ่งข้ามไปเซกชันอื่นนะคะโดยเราสามารถใช้การเขียนก็ได้หรือว่าพูดให้คนอื่นฟังก็ได้ Yeah หนูเคยทำไหมเวลาหนูสมมติว่าไอ้นี่ก็ได้เนาะ if I take very simple example เนาะ like the when you watch a movie right and then you tell your friends what you feel about that เคยทำใช่ไหม you have any favorite movie series or whatever ค่ะ yeah เนาะทำแบบนั้นก็ได้นะครับ but some people they write they write summary so sometimes it's just like they're writing a blog or comments review something like that no? Okay and the last one right thank you very much for the research and how about review anyone I think review is have yeah our answer. If I don't have our answer, I want to look back and refresh my memories. Yeah, right. So review is just like now you have to fill in the gaps, no? Right? Fill in the gaps in your mind, in your reading process, right? No? Like okay, do you have any problem with that? Like tackle your questions, tackle your difficulties, right? No? เราก็ต้องมั่นใจว่าในส่วนสุดท้ายแล้วใช่ไหมว่าเป็น review so you make sure that you know everything right you just have all the question answered right no so this one is just like the just to make sure that you know everything you can leave nah it's just like it's just like when you travel when you go out right so you can leave your house without worrying about anything at all everything is intact everything you are ready for that it's like you travel you get my point it's like you travel it's just like you can travel without worries no you don't have to think back you don't have to do anything at all so you just like go for it noคือเราไม่มีห่วงอะไรแล้วนั่นเองนะครับ so it's just like the review นั่นเองนะคือมั่นใจว่า to make sure that you know everything is fine so you can leave no yeah right like your friend said no yeah like that no okay โอเคไหมทุกคนเนาะ โอเคครับดิเชอร์ โอเคมีคำถามอะไรไหม so that's pretty much about the contents เนาะอันนี้ก็คือประมาณ content แล้วนั่นเองนะครับ content ทั้งหมดที่เรามีเนาะ so if you see all the 25 slides เนาะถ้าเราเห็นทั้งหมดสไลด์ตัวนี้ที่มันเยอะมันก็ไม่เยอะหรอกเนาะมันก็เป็นนิดเดียวเนี่ยนะครับว่าโอเคมีคำถามอะไรไหมเอ่ย so I'll leave you about 2 minutes okay to go through everything first before we tackle the practices อ่ะส่วนที่เหลือจะเป็นเซสชั่นที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่เป็น practice แล้วนั่นเองก็จะมียากง่ายมีอะไรพวกนี้ขึ้นมามันก็จะเยอะมีอะไรพวกนี้ขึ้นมานั่นเองเนาะเป็น practice แล้วก็แต่ก่อนที่เราจะไป practice ตัวนี้เนาะคุณอยากให้เรา spend time นิดนึงก่อนเนาะในการที่ดูว่าเรามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมมีอะไรแบบนี้ไหมหรือไม่เข้าใจตรงไหนไหมอะไรแบบนี้ไหมนะครับเนาะสักประมาณ 2-3 นาทีไหมเนาะโอเคไหมครับอาจารย์อยากให้อาจารย์พูดเรื่องรีวิวนิดนึงครับเราจะทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรมครับอาจารย์ทำยังไงให้เป็นรูปธรรมใช่ไหม you may write down the steps no you may write down like what you have known already along the way you may just like write down like okay I'm not really sure about thatเนาะเวลาหนูอ่านไปเวลาหนูตอบอะไรเสร็จปุ๊บแล้วหนูคิดว่าตรงไอ้พวก additional questions อะไรพวกนี้มันอาจจะช่วยหนูได้ในลักษณะที่ว่าแบบในการว่าให้หนูย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเวลา read actively หนูก็ต้องโฟกัสใช่ไหมโฟกัสว่า
โฟกัสว่าหนูจะต้องเอาตรงไหนมาเอาตรงไหนมาจะต้องบางทีมันจะมีเวลาจำกัดมีอะไรอย่างนี้ที่เราสำหรับในการเราทำตรงนี้ใช่ไหมครับแต่คือในส่วนที่เป็นรีวิวตัวเนี้ยมันก็เป็นรูปธรรมในลักษณะที่ว่า you make a list เนาะ checklist that you may make a checklist like yeah I read this part I read this part I read this part ไอ้ตรง read the relevant parts เนี่ยตัวเนี้ยหนูอาจจะเป็นเช็คลิสต์ก็ได้ว่าโอเคอ่านไปแล้วตรงเนี้ยเข้าใจคือบางทีหนูก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราก็จะมีใช่ไหมคือหนูเคยเป็นไหมว่า sometimes when you read it you feel like oh I cannot understand it all and then I cannot go anywhere I'm stuck เคยเป็นไหม and then it makes you feel like it's like I cannot go anywhere and it's boring so I just stop เข้าใจใช่ปะเนาะแต่ I encourage you to don't stop okay if you find difficult to understand that so maybe you just like make a list first like check this one highlight this one like oh I don't understand it and then you can come back later try to understand it like not into not too profoundly เนาะคือไม่ต้องเข้าใจแบบลึกก่อนก็ได้คือเข้าใจแบบผิวเผินก่อน superficially in order to like just get yourself through it first now when you stuck something เนาะwhen you stuck in something that and then in this stage for the preview so you come back and then you just like tackle what you find difficult or you can recall like okay I know this check I know this check I know this check and I need to know this one more and more and more something like that and it can help you like okay if I have difficult to understand I have difficulty to understand this one is this textbook now is this textbook suitable for for answering or for tackling my difficulty or not โอเคทีนี้มันก็จะช่วยดูแล้วว่ามันก็จะช่วยทำให้หนูดูได้แล้วหนูควรจะหา further reading หรือเปล่านั่นเองในส่วนนี้พอจะจับต้องได้ไหม for make it like the tangibly ไหมได้ครับอาจารย์ขอบคุณครับเนาะหนูไม่ต้องทำเป็นโน้ตแบบไอ้นี่ก็ได้นะหนูสามารถใช้อะไรก็ได้ที่จดโน้ตอะไรพวกนี้เนาะอันนี้เป็นที่เป็นรูปธรรมที่คุณแนะนำได้อย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีมันจะมีอะไรที่เราไม่เข้าใจเนาะใช่ไหมนะครับว่ามาเลย any questions any comments หรืออยากจะพูดอะไรก่อนก็ได้เนาะคุยกันก่อนนิดนึงก็ได้ก่อนที่เราจะลง practice เนาะเป็นยังไงบ้างเนื้อหาเป็นยังไงดูยากไปไหมหรือว่าดูแบบตึงไปไหมพออิ่มไหมเหมือนข้าวจานหนึ่งไหมอะไรแบบนี้ข้าวขนมแล้วน้ำไหมอะไรแบบนี้กูชอบยกเมตาฟอร์ขึ้นมาเนาะเป็นอาหารมื้อหนึ่งได้ไหมหรือว่าเป็นแค่แบบอ๋อเป็นบัฟเฟ่ไปแล้วจานอะไรแบบนี้ it's like buffet ที่ตักมาแล้วกินไม่หมดครับอาจารย์ it's like a buffet right เนาะค่อยๆครูว่าให้ค่อยๆย่อยก่อนเอา give you more time เนาะแต่ถ้าเป็น dessert buffet so it's not gonna be any problem right อันนี้จะเป็นช่วงท้ายแล้วใช่ไหม at the end of the section right เป็นส่วนท้ายๆที่เริ่มกินไปแล้วสักประมาณ3 ชั่วโมงใช่ไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือเป็นส่วนที่แบบไอ้นี่แล้วใช่ไหมเริ่มเป็นแบบโหอยากกินขนมหวานแต่ตักมาแล้วเอาไม่ลงแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมใช่ปะมีไหมรู้สึกอย่างนั้นไหม ถ้าไม่มีอะไรเนาะ so we can start with our practice เนาะอันนี้พอไหมถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ไป practice ก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยบอกละกันเนาะโอเคได้ค่ะ
Okay, so we're gonna start with what you are familiar first ทีนี้เราจะเริ่มอะไรง่ายๆก่อนถึงมันจะดูเยอะหรือมันไม่เยอะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราจะเริ่มอะไรจากที่เรารู้สึกคุ้นแต่มันก่อนแล้วกัน because you are in radiology major เนาะ so we're gonna talk about this one the first reading so talk about the radiography and radiology เนาะทีนี้ตัวเนี้ยในส่วนคำถามนั่นเองเนาะในส่วน exercise แรกนะครับมันก็จะมี text ให้เราอ่านเกี่ยวกับ radiography and radiology เนาะซึ่งมันก็จะรวมไปถึงอะไรด้วยซึ่งมันจะรวมไปถึง X-ray and CT ด้วยนั่นเองแล้วก็มี X-ray examination แล้วก็มี CT ตัวพวกนี้เนาะคุณจะเริ่มจากที่เราก่อนแล้วก็ทีนี้มันก็จะมี exercise ให้เราทำนิดนึงตัวนี้เนาะเป็น phrase อะไรพวกนี้ดูซิว่าเราจะทำยังไงได้บ้างอะไรแบบนี้นั่นเองก็เดี๋ยวให้เวลาอ่านเนาะเพราะว่ามันก็ต้องอ่านแล้วแหละนะครับเนาะประมาณ10 นาทีเยอะเร็วไปไหมอันนี้มี text ประมาณ3 หน้าเนาะ10 นาทีโอเคไหมพร้อมกับตอบคำถามมาตรงนี้มันจะมี2 ส่วนเนาะจะมีคำถามที่เป็น words ตัวนี้กับตรงนี้อันนี้ก็จะช่วยในการที่เราก็จะ tackle เรื่อง vocabulary ก่อนนิดนึงเนาะโอเคมี3 ส่วนด้วยกันเนาะมี words ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็มี instructions นิดนึงนั่นเองแล้วก็มีอันนี้จะเป็น complete table from previous exercises as well เนาะก่อนที่เราจะ move ไปที่ MRI and ultrasound เนาะโอเคไหม10 นาทีเร็วไปไหมหรือ15 นาที15 minutes โอเค great เนาะอันนี้ takes your time เนาะมีคำถามได้ถามได้เลยนะครับ I'm here เนาะเดี๋ยวให้เวลาอ่านสักประมาณ10 นาทีก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามา tackle do you think like you can read just about 10 minutes เนาะ and then we can tackle all the exercises together ดีไหมให้เวลาอ่านประมาณ10 นาทีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมา tackle question exercise กันดีไหมเนาะโอเค enjoy
So how are you doing, everyone? Are you good? yes Yeah. So you have all the answers, or you need some more time? Okay, let's tackle this one first. So for the first exercise, now choose the correct word or phrase to complete each sentence. So what you guys think? Do you have any answers for the 6 items here? yes Yeah, okay. So you can read the entire sentence, with the answer, okay? Read the entire sentence with what you have selected. Any item first is fine. No worries. ข้อไหนก่อนก็ได้ครับ the first ครับ Okay. ข้อแรก answer is contrast medium Okay. อ่านมาทั้งประโยคเลยก็ได้เนาะ In radiography, barium is used as a contrast medium, right? Okay. The second, tissue which absorbs radiation and appears dark on an X-ray is radiolucent. Okay. All right. So you choose radiolucent. Okay. An enema is a liquid introduced into a bowl by way of the anus. Okay. The enema, no? Okay. The fourth, Okay. X-rays used to measure the progress of a disease are called serial X-rays. Okay. Serial X-rays, no? Okay. If a patient moves during an X-ray, the image may be blurred. Okay. The image may be blurred. and the last one is it's easier to see abnormalities when the lungs are inflated Okay. When the lungs are inflated. So let's see the answers, no? นี่ answers นะครับ so you see in the bowl words, no? Medium, radiolucent, enema, serials, blurred and inflated. Okay, great. เนาะได้ตามนี้เนาะใช่ไหมมีสงสัยไหมกับตรงนี้มีไหมถ้าสงสัยอะไรคำศัพท์ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวบอกเนาะนะครับ next teacher ครับ yes มันมีแบบว่าเป็นแบบเป็นแฟกต์นิดนึงแต่ว่าถ้า follow ตามเนื้อหาเนี่ยคือมันก็จะตอบตามนี้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคำว่า radiolucent นะครับมันคือรังสีต้องไม่ดูดกลืนที่ออร์แกนนั้นนะครับแล้วมันจะเป็นสีขาวบนภาพคือมันจะตรงกันข้ามกับ text อันเนี้ยครับโอเคอันนี้กูก็เป็น text อันนี้เนาะนะครับอันนี้ก็โอเคขอบคุณมากครับสำหรับตรงนี้เนาะโอเคเห็นไหมเป็นฟิลที่เราก็จะรู้เนาะว่าเป็นอะไรตรงนี้นั่นเองเนาะ thank you very much เนาะแชร์กันเนาะนะครับโอเคขอบคุณมากเลย how about this one อันนี้จะช่วยในเรื่อง vocabulary เนาะในส่วนที่เป็น word families นั่นเองเนาะ which radio related to all these statements the first using radiation to diagnose and treat disease is radiology radiology เนาะ okay Using radiation to make images is radiography. Okay, radiography. Okay. Make images, no?
Using radiation to provide treatment is radiotherapy. Okay, radiotherapy. Okay. Therapy โอเคครับ Yeah. If something is not penetrable by radiation, it is radiopaque. Oh, radiopaque. Okay. Penetrable เนอะ penetrable ก็คืออะไรทะลุเนาะใช่ไหม through นั่นเองนะครับ penetrable If something is penetrable by radiation, it is radiolucent. Okay, radiolucent. And this one is very easy, you know, you guys, right? You are technician, right? A technician who administer X-ray is a radiographer. Radiographer เนาะ right เนาะ radiology radiography radiotherapy radiopaque radiolucent and radiographer นั่นเองเนาะ okay how about this one just the instructions เนาะ so you can get some ideas from them just some words in this one เนาะอันนี้ได้ไหม radiographer's instructions I'm not sure about please stand facing this board. Okay, please stand facing this board. Put your hands on the back and of your hips and your elbows forward. I'll help you. And I think push out your elbows or something. okay, push out your elbows, something. Okay, how about keep? Keep still ครับ Okay, keep still. Okay. In a moment, I'll ask you to Take a deep breath. Okay, take a deep breath and hold in. Breathe in. That's fine. You can breathe out now. Okay, that's fine. You can breathe out. This one you can skip, right? Breathe in and what? I don't know, right? Thank you. I'll need to check the film. Now I'm going to take a side view. Can you stand? Sideways. Sideways with your right side closed and your arm raised. Okay, let's have a look here. See, facing the board, push your elbow out. Still, no? I'll ask you to take a deep breath. This one เนี่ยถ้าให้กลั้นหายใจไว้เราจะใช้คำว่า hold นะครับ hold it เนาะกลั้นหายใจนะครับ hold it hold your breath นั่นเองเนาะ hold your breath ตัวเนี้ยครับโอเคโอเคไหมทุกคนโอเคครับ and สุดท้ายเนาะ complete the table with the words from the previous exercises เนาะอันนี้พอได้ไหมมันไม่ต้องมันจะไม่เต็มทุกช่องนะครับคำไหนที่หนูเห็นบ้างเนาะอย่างเช่นมี abnormal therapeutic เนาะ intervention intervene drain breath breathe เนาะอันนี้พอได้ไหมมีช่องไหนหนูเติมได้บ้างมันไม่เต็มทุกช่องนะครับThe noun form of abnormal is abnormality. Okay, abnormality. Noun of drain is drainage. Noun of drain is drainage. Okay. I'm not sure about breath verb, Okay. but the noun of breath is breath and adjective is breathable. Breathable เนาะ Okay. Adjective of intervention is interferent. Inter what? Okay, intervention เนาะ Okay.
And how about therapeutic? The noun is therapy. The noun is therapy เนาะthis is the this one เนาะ so abnormality breath drainage interventional and therapy เนาะ okay it can be breathable as well but breathable is just like you can breathe เนาะ okay that is the suggested answers เนาะอันนี้ก็ประมาณนี้ในส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เราคุ้นกันเนาะแต่เดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องคุ้นอีกที่มันจะเป็น text ที่ยาวมากขึ้นนั่นเองเนาะ it's a little bit longer it's about MRI and ultrasound as you know เนาะ so you may know something and then we can tackle the other things later okay ทีนี้ do you want to take a break เบรกสักหน่อยไหมOkay, we're gonna take just a short break, okay? A quick break, and then we can return, and then we can tackle the rest of the exercises. Okay, ไหมเนาะ โอเคครับ All right.
Are you back? yes Okay. So we're gonna tackle the rest of the exercise, so we can see how far we can go now. So we're gonna talk about the MRI and ultrasound first. So it's the another familiarity that another text that you feel familiar with now. So you know MRI and ultrasound, right? yes Okay, so let's tackle the reading. I'll give you about 10 minutes ดีไหมประมาณ10 นาทีได้ไหม No, and then you can complete the assignment, okay, matching and make word combination, okay, and then we can tackle the exercises together อ่านประมาณ10 นาทีเนาะโอเคไหม โอเคค่ะ Okay.
Okay, are you good? So are you good, everyone? Yes teacher Yeah. Okay. So is it difficult? กลางๆครับ Okay. So I have the like the 3 steps. Now the first one is pretty easy, you know, right? And the second one is coming a little bit this difficult now. Okay, let's see. This one match the 2 parts of the sentences. Can you match them? Yes, the first one, MRI provides more detailed information than CT because of high contrast sensitivity. Okay, because of high contrast sensitivity. Okay. High contrast sensitivity. Second, MRI is not approved for use in the first 3 months of pregnancy. Okay, the first 3 months of pregnancy. MRI is safe than X-ray because there is no radiation. There is no radiation. And MRI allows imaging on many planes, unlike CT. yeah. Okay, great. No? So as you see, all the answers here, no? So you see the colors that matches, no? The color match. The colors match. Which ones, no? อันนี้จำได้ไหม The first 3 months of pregnancy เขาเรียกว่าอะไร There's a word จำได้ไหม Teacher, could you say again, please? เนาะอันนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ this one is right here trimester อันนี้คือ first 3 months เนาะเขาเรียกว่า trimester เนาะนี่ the first trimesters of pregnancy ก็คือ3 เดือนแรกนั่นเองเนาะเขามีคำที่เราจะใช้ด้วยนั่นเองนะครับดี good plane ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องบินเนาะคืออะไร planes ระนาบครับอาจารย์ ระนาบเนาะเห็นเครื่องบินหรือเปล่าเนาะ Okay how about this one มันจะมีตัวเลขเนาะตัวเลขที่เห็นใช่ไหมครับ when you read เนาะ there's a like the upper script เนาะ the upper script at the back เนาะ in the bold words so อันนี้ you don't need any injection อ่านเป็นคำมาก็ได้ครับแมทกับอะไรได้ไหมอันนี้ทำไหมได้ทำมาไหมทำครับอาจารย์แต่ว่ายังไงนะครับอาจารย์บอกคำตอบมาเลยครับว่ามันแมทกับอะไรคำไหน you don't need any injections
งั้นเดี๋ยวลองเช็คคำตอบดูแล้วกัน ข้อ เนาะ 10ไหมครับ 10 Number 10 okay let's see you don't need any injection yeah right you will not require any injection yes อันนี้จะเป็นเรื่องการใช้คำที่มันเป็นคำที่เป็น synonym กันเนาะ okay good how about I want you to lie down and just relax number 6 ครับ okay number 6 okay let's see number 6 okay let's see number 6 make yourself comfortable all right how about it's important that you try not to move anyone know Number C 8 huh? Number 8 okay stay still นะ okay I'm going to go through your questionnaire with you number 1 okay number 1 let's see okay complete a safety questionnaire okay it will be over in 3/4 of an hour 18 18 okay now typical test may take between 20 minutes and 1 hour okay it's very important that you put any metal objects in this tray Number 5 okay number 5 right นะ ตามครับ teacher ฮะ ข้อ E เหมือนจะเป็นเลข 9 นะครับ okay E number 9 เนาะ let's see เนาะ okay the whole examination process take approximately 45 minutes and then let's see the answers นะอันนี้ครูก็ไล่อ่าน answers ไปก่อนเนาะ okay let's see the answers yeah number 10 number 6 number 8 number 4 number 9 and number 5 เนาะ okay great thank you very much how about this one อันนี้แหละถ้าอัลตราซาวด์ล่ะบอกเป็น number มาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยไล่ทีเดียวเนาะ I'm going to put some gel on your abdomen you might find it a little bit cold that's it all done I'll just clean you up I'd like you to lie flat the gel is to make sure and I'll move this back and forth 12 12 okay number 1 is 12 A is 12 yes all right how about B C D E B is 17 okay 12 17 and C 11 11 D and E 13 13 and 14 let's see the answers เนาะ right 12 17 11 13 and 14 right yay เนาะ it's not that difficult right and how about this one the word combination you have to combine words together first เนาะคือมันต้องรวมคำกันก่อนเนาะคำมารวมแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เนาะได้ไหมทุกคนมี5ข้อเองได้ครับ the first โอเค one มา is อ่านมาเลย I'm going to give you a local anesthetic so that you won't feel any pain okay local anesthetics okay the second is which an MRI is important that there are no metallic foreign body in the eyes okay there are no metallic foreign bodies okay
อันนี้ยังไม่รู้เนาะก็ลองดู combine ดูนะครับ in the eyes okay Okay. After an operation, patients are moved to a recovery area to recuperate. okay recovery area to recuperate ก็คือไอ้นี่เนาะ rest and get better นั่นเองนะ recuperate เนาะคือ feel recovered นะครับเนาะ feel recovered so recuperate endoscopes can be used toได้ไหม the rest two items the remaining two items introduce disease tissue นะคะ can which one introduce disease tissue okay introduce disease tissues okay and how about before an endoscopy the patients informed consent must be obtained okay how about let's have a look yeah right local anesthetic foreign bodies recovery area excite disease tissue okay and informed consent อันนี้ยากไหมฮัลโหลโอเคไหมยังไหวกันอยู่ไหม Is everybody okay I'm okay ยังโอเคเนาะ Okay and the last one นะ reading practice อันนี้เนาะก็จะมีเป็นส่วนที่เป็น CT scanner ที่เรารู้กันอยู่แล้วจะมี2อันเนาะจะมี CT scanner กับ educating site มันจะลองมากเลยนะมันเป็น long passages เนาะเป็น academic ไปเลยเนาะ Okay so what do you think you can go through it by yourself อันนี้จะลองกลับไปทำดูไหมแล้วเดี๋ยวครูก็เดี๋ยวให้เฉลยต่อไปทีหลังเนาะเอาไงยังไหวไหม yes sure เนาะอ่านตอนนี้หลับกันแน่เลยใช่ไหม yes yeah you can see like all the text right you can see like oh my god that's a lot right yes yeah อันนี้จะเป็น academic ด้วยอันนี้หนูก็ลองฝึกดูแล้วกันนะลองฝึกอ่านดูนิดนึงแล้วกันนะครับเป็น practice ที่แบบอันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นเห็นไหมหนูจะเห็นว่า you can see เนาะ the level exercises จะเป็นลักษณะเป็นยังไงเวลาหนูอ่านดูเนาะเห็นไหม level มันจะเป็นยังไงอันแรกมันก็จะง่ายๆก่อนเนาะใช่ไหมแล้วมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็น academic ที่แบบเป็นคำศัพท์ที่เป็น academic ขึ้นมาแล้วเนาะอันนี้หนูก็กลับไปลองอ่านแล้วก็ลองทำดูแล้วกันเนาะนะครับฝากตรงนี้ไว้แล้วกันเนาะ Okay so let's talk about academic reading what have you learned so far เราพูดถึงอะไรบ้าง what did we talk about what have we talked about so far เราพูดถึงอะไรบ้างจำอะไรได้บ้างมา recap กันนิดนึงมาคุยกันหน่อยนึงwe talk about PQTR strategies okay anything else reading we talk about reading process okay we talk about reading processes เนาะเราก็เกี่ยวกับวิธีการที่เราจะอ่านเกี่ยวกับ academic reading ไม่ว่าจะเป็นการ before during แล้วก็ after ซึ่งก็ในแต่ละ process ก็มีรายละเอียดว่าเราควรจะทำอะไรแล้วก็ในตัวPQTR strategy ก็จะมีประกอบไปด้วย preview question
Okay. รีไซต์ไม่ใช่ครับ read recite and review ครับ Okay. All right. Good. Anything else? state of effective reading โอเค state of effective become effective reading เนาะทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองโอเค good We talk about meaning of academic reading. Meaning of academic reading โอเค we learn how to แบบ how to effectiveness reading อ่านอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ Okay, good. So that's overall, no? That's like them. Thank you very much for your answers, no? So, no? This one. I hope it will be useful to you guys, no? In order to help you tackle any readings, no? Okay. นะอันนี้ก็ไม่ใช่แค่เอาไปใช้ academic reading เนาะหนูสามารถเอาไปใช้ได้ในการที่เอาไปในการ tackle any kind of readings, no? Okay. I hope it's useful. So, do you have any questions, comments, concerns? Anything else? Any suggestions? Anything? มีไหมมีคำถามอะไรสงสัยไหมครับที่อาจารย์ให้ไปอ่านอันนี้ไม่ได้เป็น homework ใช่ไหมครับอาจารย์ ไม่ใช่ครับก็เป็นแบบเป็นช่วยในการที่ช่วยให้เราทำได้มากขึ้นเนาะมีไหมฝากไว้เผื่อจะให้เราได้แบบ you become familiar เนาะ with the academic text เนาะให้เราพอคุ้นชินให้พอรู้ไว้อะไรแบบนี้เนาะคำศัพท์มันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค alright มีไหมมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมไม่มีครับโอเคก็ตามนี้แหละนะครับโอเคนะครับงั้นตามนี้ก็โอเคเนาะมีอะไรก็ if you have any question any comments any concern so you can ask me anytime เนาะ
and then I'll see you around. Okay, I'll see you around whether at university or around anyway. Now, if you just say hi. Now, if you see me, all right? Now. All right. Thank you very much, everyone, for coming. No, I hope it will be useful. No, enjoy the rest of the week. No, วันนี้เป็นวันจันทร์เองใช่ไหม Monday เนอะ right? You still have a long way to go. Okay, all right. No, at least enjoy your evening. No, right? You too ครับ teacher Okay, thank you very much, everyone, and I'll see you. No, see you around. Thank you so much teacher ครับบ๊ายบายครับ thank you ค่ะ Thank you so much teacher Thank you, teacher. thank you ครับ Thank Thank you. you